shat kata galaw rai na nga, shi manang ni hkrai rai nga, chyi madai church kaw rau kanawn ai ni nga, hpaji du kaw lu lu, Sarama Nang Raw, Sarama Nem Ra, Sarama Nang Seng, Kawlin ja gaw, langai mi gaw, Damya jan re, ndai ni re, ndai ni gaw, Daw Hkin Ji na manang ni re, chyi madai church kaw rau nga na, chyi madai Mengdalay chyawng kaw rau chye wa ni, shat kata rau kata rai na, nga rai na, Aung San wa zuphpawng ngut ai shaloi hkring la, re shaloi shaga la na, dai Chyum Hpaw num ni hte sumla kayat ai. Dai kaw sha shi manyi sum, gara kaw manyi sum re ni nga. Chyum Hpaw Hking kadai hpun ya? Ai. Chyum Hpaw Hking. Chyum Hpaw Hking gaw dai kaw na hpaw mi ni hkap shi hpe, hpyen hking kaw she, hkaw hkaw ya, hpye hpye ya, soi hpye she ya re dai sha gaw, rai na sumla jawm kayat gaw, sumla dai ahkyak htum rai sa. England du mat wa hte rau, bum masha ni hte Aung San shanglawt rau la sa na re. Loi Samzaw Baw ni gaw kyawm nga mat wa sai gaw, hpa majaw, Samzaw Baw ni gaw England hte matut ai ni rai nga, English prat ai. Ating tawng matut ai, jawng mung England hte lung ai Samzaw Baw ni sha ni. Rai sai gaw, taw pyi, ating naw tsun yu ga, Kachin ndai ni hpe. Nga majaw, mani tsun sai hte maren, shan Kachin tsa hkyuk byin wa ai hte, Samzaw Baw ni a, loi Samzaw Baw ni gaw, Aung San wa, Aung San de, tami tsa hkyuk hkyuk ai gaw, anhte Samzaw Baw kawngsi kaw na kan koi ai, nga England e chye nan du sai gaw. Shaloi Aung San wa gaw, Wunji Chuk Attlee wa gaw Aung San e dai majaw, Aung San wa myi man hten mat sai gaw. Ha, mahpyit daw, mahpyit daw ngu wa, Taunggyi de na Sam ni, Taunggyi de na Taungbai Shan ni gaw, Hpasa Pala si yung yi kata shang mat ai. Taunggyi hkan na Sam ni gaw Myen ka bya law mat ai. Dai ni re. Shaloi gaw dai ni gaw Hpasa Pala si yung yi kata shang mat jang e, dai kaw na Sam ni madaw hpe, ငါတို့ ရှမ်းတွေကလည်းပဲ အောင်ဆန်းနဲ့ တလီစာချုပ်ကို ထောက်ခံတယ် ngu na Taunggyi kaw ဆန္ဒပြပွဲ kaba, အာရှလူငယ်ဆန္ဒပြပွဲ ngu na galaw dat ai, dai sumla ni du shaloi English ni gaw Sam ni hpe mung myit hkrum sai nga majaw, Aung San Attlee စာချုပ် hkyuk ai gaw, Aung San Attlee စာချုပ် hkyuk ai shani kaw nna, anhte gaw gara de man yawng wa ai, galoi mung Myen a n pu ai, n taw ai, Jinghpaw hte Sam ni gaw, Sam ni pyi gaw, nkau mi gaw naw taw ai. Anhte Kachin ngu galoi Jinghpaw mung, Myen a n pu n taw ai gaw, Aung San Attlee စာချုပ် hkyuk ai gaw, Aung San a ကြားဖြတ်အစိုးရ kaw, တိုင်းရင်းသား ni a ကိုယ်စားလှယ် langai mi shang lawm na ngu gaw, anhte dai kaw lawm mat wa sai. Dai shi chyum hpang gaw, Aung San Attlee စာချုပ် hkyuk ai hte rau masin pawt na, namhpak ga gaw, anhte Manmaw, Myitkyina, Sam mung na ni, namhpak ga ကြေညာစာတမ်း galaw ai, mani tsun sai. February n du shi ai. 1947 ning, January 31 ya shani namhpak ga du. Sama du wa Sinwa Nawng, Sara Zau Yaw a တိုက်ပုံပလောင် hpun na, shap ya တိုက်ပုံပလောင် hpun na, ပင်လုံစာချုပ် လက်မှတ် sa htu na, တိုက်ပုံ mung n lu ai shi. Namhpak ga kaw du shaloi, Myen hte ပင်လုံ de sa wa na hku re ai hta, nba pa hpung up sara Damau Naw, Anhte Jinghpaw Wunpawng Hkam Dap Hpung kaw na shawng na hpung up sara Damau Naw hpe san ai. Sara Damau Naw mung akyu hpyi dat ya sa wa manu. Sara kaba Zaw Yaw mung hpe mung san ai, sa wa manu. Hpa majaw, anhte rau nga rau pra re ai majaw gaw, sa wa manu, akyu hpyi dat ya. Panglung zuphpawng ngu ai gaw Karai Kasang blessing jaw dat ai, sa wa re. Sa wa nna, anhte dai gaw, Panglung gaw zuphpawng gaw, Panglung zuphpawng gaw yak dik gaw, hpa baw ni nga jang, ကချင်ပြည်နယ် ဖြစ်ပေါ်လာဖို့အရေး၊ အောင်ဆန်းတော်မည် မြစ်ကြီးနားတူ shaloi gaw ကချင်ပြည်နယ် မင်းတို့ကချင်လူ မင်းတို့ပဲ အုပ်ချုပ်နော်၊ ငါတို့က မတက်လာနိုင်ဘူး၊ ငါနမနုမနာ ဆိုနိုင်ဝါရငါ၊ မင်းတို့ရှမ်းပြည် မင်းတို့ရှမ်းနေနေ မင်းတို့ကချင်နေ မင်းတို့ပဲ မင်းတို့တာဝန်ယူရမယ် ငါဝါရငါ။ Koi, Panglung du jang le yak wa sai gaw, ကချင်ပြည်နယ်ဆိုတာ အပိုင်း 1 ဒေသ အင်္ဂလိပ်က အုပ်ချုပ်တဲ့ 1935 ခုနှစ် အခြေခံဥပဒေအရ အပိုင်း 2 ဒေသဟာ ကချင်ပြည်နယ်နဲ့ အကျုံးမဝင်ဘူး။ 1935 အခြေခံဥပဒေနဲ့ ဆန့်ကျင်တယ်။ Loi du wa zawn loi len sama wa pawt wa ra gaw, kaning rai na, anhte Kachin ringja ni majan gasat ai အပိုင်း 2 ဒေသ yawng anhte gasat ai re ai. Hpa seng ai law, English gasat ai mung, anhte bum ai she wa nga di, majan rai jang dai ni yawng gasat ai. Majan na, India na, Myen mung bai shang wa shaloi English gaw, Manmaw Myitkyina na, Sam hte Myen ni yawng a mare hpe nat shangun ai, Myen ni yawng hpe htawng rim bang gaw, hpa majaw, moi Japan hte pawng ai majaw. Shaloi, Jinghpaw ni gaw, Jinghpaw du ni, ringja du ni, Jinghpaw English hpyen dap na du ni gaw, dai Sam ni hpe mare shum nat ya, tawng ban ai, anhte hte rau nga ai ni re, anhte hte rau hkauna galaw jaw re ni rai ma ai, dai ni hpe shum rim ya, dai ni hpe shum nat ya, anhte hkye la kau ai. Loi je rau hku hku na, nba ba loi je, Manmaw mahkra Sam ni, anhte hkye la kau, Myitkyina maga hku na, nang, Sinbo Taloji hkan na Sam ni mahkra hpe English ni yawng mare nat kau na matu ming sha, anhte shum nat ya ngu, English myi man tsawm hkra majan gasat ya ni nan tsun jang hpe, anhte a myi man na majaw, Myen Sam ni shanhte kahtawng English ni nat ya hkye tawn ai re. Dai majaw anhte Wunpawng ngu gaw, anhte pyi ne za myit rawng ai ni re, sadi dung ai, dai re. Dai labau chye ni dai ni grai hkrit ai gaw, မြေလတ်ရှမ်း ငါတို့ရှမ်းတွေပဲ ကချင်ပြည်နယ်မှာ မင်းတို့ ဘာလုပ်မလဲ။ မင်းတို့ ကချင်ပြည်နယ်ဆိုတာ မိုးညှင်း၊ မိုးကောင်း၊ ဟိုပင်၊ နမ်းမား၊ ပူတောင်၊ အဲ့ဒါတွေက ငါတို့ရှမ်းတွေ နယ်မြေပဲ။ ဟာ အခုက ကချင်တွေက ဘုရားကားအောက် မြောက်ကားအထက် ဖြစ်ချင်ပြီ။ Anhte hpa gaw Hpara ntsa woi lung dung ai ngu nga. Ya laika shabra re lu Sam ni, ဘုရားကားအောက် မြောက်ကားအထက် ဖြစ်ချင်။ ငါတို့ရှမ်းတွေရဲ့ တထီးတနန်းနေလာတဲ့ နယ်မြေကို ကချင်တွေက အခုမှ နောက်ရက်ရောက်လာပြီးမှ ဒီနယ်မြေတွေကို သူတို့ ကချင်ပြည်နယ်လို့ သတ်မှတ်လာတာ။ ငါတို့ရှမ်းတွေ ဘာမှန်းဆိုတာ ဒီကောင်တွေ သိရမှာပေါ့။ Laika shabra gaw, yawng shabra, yawng shabra. Rai timung, anhte dai hku myit ai. Sam ni hpe jam jau jaw na nga, English ni yawng rim majaw tawn sai gaw, hkauhting hkauna yawng ting kabai gaw ya, majan ngut ai pang, Sam ni wunloi dumsu ni yaw ga byin na yawng si mat jang, bum kaw Jinghpaw ni rem da, wunloi dumsu nga nli ni bai shanhte hpe bai jaw ai, dai du hkra shanhte jaw ai. Dai majaw, gaw loi je nawku jawng dungshawn shang ai loi sam ni ka na sa wa, ka na sa wa, dai chyum rai nga gaw, moi na anhte chyeju hpe dum gat ai. Dai yang mani ma ni kahpa n re bu, juk ting zaw ni he, re di Kachin, di Kachin ni tahkau re, hpyu byip ai, tahkau re, ba re, nga hte sam ni e, amyu myu myau ya, hpa myau ya, wuntu chyawng tai ni e myau ya, wa, sinbu ta law ji hkan na ni e myau ya re galaw ku nga, n-gung kachyaw cha mayu nga. Dai hku hte, anhte myit galu na tawn da ai, anhte hpa galoi galaw ai. Mungyin Awng Dabye gaw Jinghpaw manu mana sam ni sat shagu kau ai. Shanglawt dap gaw, du ma tang lai, ngai hpe nan tsun dan ai, ji htu re ai. Dai Mungyin Mungkawng Hupit Namma na sam ni yawng e katawng kaw na matu, brigade shagu na hpyen la lahkawn ngut sai. Yan lung wa na rai sai, pyi yan lung wa sai. Ginjaw kaw na ningbaw kaba hkring, jahkring kau ai. Dai masha ni a mahkam re, anhte matai n htang ai. Inglik ni matai htang na hpe pyi anhte gaw hkye la ai ni de. Labau chye ni grai hkrit ai dai hpe, hkai wa jang, hpe lu le, Mungyin Awng Dabye hta nga hte rau, gari sai. Dai majaw dai ni manau shaga yang shanhte grai kam lung ai gaw, Laiza gaw, kaja, dai gaw, mahkawn hkawn hkawn ai, sai hti sai ni, nsang naw hpung ai yang sa mahkawn, sai mau ni sa mahkawn, sa mahkawn rai na, manu mana sam ni rai, rai rai na, shanhte chye ai. Dai hku re. Anhte a lam gaw, Tsammari she Bojuk gaw, ပင်လုံစာချုပ်မှာ ကချင်ပြည်နယ်ဟာ ဘယ်နေရာတွေ ပါရမယ်ကိုပဲ ကျွန်တော်တို့ မဆုံးဖြတ်ဘူး။ တိုင်းပြုပြည်ပြု လွှတ်တော်ကျမှ ကချင်ပြည်နယ်ဟာ ဘယ်ဟာတွေ ဘယ်နေရာတွေ ပါမယ်ဆိုတာ ကျွန်တော်တို့က ဆုံးဖြတ်မယ် ngu na စာချုပ်ချုပ် kau ai re. Mi gaw, မင်းတို့နယ်မြေ မင်းတို့အုပ်ချုပ်ပါ ငါပါ ga ja, ပြည်နယ်ပြည် ကနွယ်နယ် မလို့ပါ Dai hku le, dai majaw, အခြေခံဥပဒေ ပရူဝါ ရှင်လွဲ ကချင်ပြည်နယ်သည် အပိုင်း 2 ဒေသသည် ကချင်ပြည်နယ်သို့ ထည့်သွင်းလိုက်တဲ့အတွက်ကြောင့် ကချင်ပြည်နယ်သည် ခွဲထွက်ခွင့်နှင့် မပတ်သက်စေရ ga kau ai. Dai majaw, Taunggyi ညီလာခံ gaw sam ni woi awn ai. Kachin ni gaw အခြေခံဥပဒေ gaw shanhte mayun ga kau ai. ခွဲထွက်ခွင့် ngu gaw anhte kaning rai garan pru na law? Lamu ga matut taw nga kaning rai garan pru na? ခွဲထွက်ခွင့် ngu ai. ခွဲထွက်ခွင့် ngu gaw နိုင်ငံရေး အခွင့်အရေး အခြေအတင် tsun hkat na matu ahkaw ahkang re ai. Lasha ni tinang a yi za mahkawn ni hpe, kalang nang mahkawn ni shalu, rai jang la ni hpe salum kapaw nang, shum shaga, ya na ngai hkum sa nang, la ni ning ra ra ni kaning n chye ni. Ai, jang num ni, kai, dai rai gaw, dai rai sai gaw. Dai rai gaw, ngai shaga hte rau nang du ra yaw. Du ra yaw. Dai rai gaw. Dai rai. ခွဲထွက်ခွင့် ngu dai rai. ခင်ဗျားတို့ ငါတို့ ပြည်နယ်ကို မင်းတို့ ဟိုဟာ မပေးလို့ရှိရင်တော့ ကျွန်တော်တို့ကတော့ ကျွန်တော်တို့ စစ်တပ်နဲ့ ကျွန်တော်တို့ ဖြစ်လာမှာပဲ။ ကျွန်တော်တို့ ခွဲထွက်ရမှာပဲ။ ကျွန်တော်တို့ ရှမ်းပြည်က ရှမ်းပြည်မှာရှိတဲ့ ပြည်ထောင်စု project တွေက ဘယ်ဟာ ရှမ်းပြည်နယ်က လုပ်ရမှန်းမသိ။ ပြည်ထောင်စု project တွေက ဘယ်ဟာမှန်း ပြည်ထောင်စုရဲ့ လုပ်ငန်းမှန်းမသိ။ မတိုးတက်သင့် တိုးတက်သင့်သလောက် မတိုးတက်ဘူး။ ပြည်ထောင်စုကလိုလို ရှမ်းပြည်ကလိုလိုနဲ့ ငါတို့ ရှမ်းပြည်က မတိုးတက်ဘူး။ Sam ni dai tsun lu ai. အဲ့ဒီအတွက်ကြောင့် အခြေခံဥပဒေကို ပြန်ပြီးပြင်ရအောင်။ Kaya ni n tsun ai. ဟာ လောပိတ ငါတို့ ရှမ်းပြည် ကယားပြည်နယ်ကနေ ရှမ်းပြည်ကို ဖြတ်ပြီးသွားတာ ငါတို့ မီးမရပါလား ရဲစကော ခင်ဗျားတို့ စစ်ကိုင်းတံတားကနေ ရန်ကုန်ကို ပေးတဲ့မီးက ငါတို့ လောပိတ ကယားပြည်နယ်က ယူတာ ရှမ်းပြည်ကို ဖြတ်သွားတာပဲ။ ဒါလည်းပဲ မတရားဘူး ရဲစကော။ ကချင်ပြည်နယ်မှာ ကျောက်စိမ်းက ထွက်တဲ့ဟာနဲ့ သယံဇာတနဲ့ ဒီသစ်တောထွက်ပစ္စည်းတွေက ကချင်ပြည်နယ် ဘတ်ဂျက်ထဲမှာ မပါဘူး။ ဒါ သစ်တောဝန်ကြီးဌာန အဲ့ဘက်က ပိုက်ဆံ အဲ့လို ဝင်သွားတယ်။ ကျောက်စိမ်းကရတာ ကျောက်မျက်ရတနာထဲမှာ ဝင်သွားတယ်။ ကချင်ပြည်နယ်ဆိုတာ ဘာမှမထွက်ဘူး။ သူတို့နိုင်ငံ သူတို့ပြည်နယ်မှာ ထွက်တဲ့ ပိုက်ဆံနဲ့ သူတို့ပြည်နယ်ကို မလောက်ဘူး။ သူတို့ပြည်နယ်ကို လမ်းတံတားဖောက်လုပ်တဲ့နေရာ ကျန်းမာရေး ပညာရေး ထောက်ပံ့နေရတာ ကချင်ပြည်နယ်က ဘယ်တော့မှ ငွေမလောက် မလုံလောက်ဘူး။ ပြည်မကနေပဲ ပံ့ပိုးနေရတယ်။ ကျောက်စိမ်းတွင်း kaw na mahta, သယံဇာတ kaw ndai gaw, ကျောက်မျက်ရတနာ hte shang mat wa, သစ်တော mahkra သစ်တောဝန်ကြီးဌာန hte shang mat wa, anhte gaw ကချင်ပြည်နယ်ဆိုတာ လိုငွေကြီးကြီးပဲ ပြနေတယ်။ Dai hku anhte hpe dip sha, roi sha, dai hte ဆိုတော့ ဒီအခြေခံဥပဒေက ပြုပြင်ဖို့လိုတယ်။ ကျွန်တော်ပြည်နယ်ဆိုတာ ပြည်နယ်လမ်းတွေ ဘာမှမလုပ်ဘူး။ ဘယ်နဲ့ နာမည်ကြီးတဲ့ ကျောက်စိမ်းတွင်းဆိုတာ လောက်ရှိပြီး ပြည်နယ်အမှာ လမ်းတွေ အောင်ဆန်းလမ်းဆိုတာ ပိုတောင်ညံ့သေးတယ်။ တခါတည်း အဖုပိတ်နေတယ်။ အဲ့ကူတယ်။ ဒါကြောင့် အခြေခံဥပဒေပြင်တာ အစောင့်ရှောက်လို့ဆိုတာ ကချင်ပြည်နယ်မှာ ကချင်စာပေသင်ရမယ်။ အဲ့ဒါကို Ningbaw kaba brang sai de, ya na ningbaw kaba zawng hkra, 1980 ning e Yangon kaw du ai, U Ne Win hte shaga ai, ဗိုလ်ချုပ်စန်းယု hte U Ne Win hte hkrum ai. Shaloi ningbaw kaba brang sai gaw, ကချင်ပြည်နယ်မှာ ကချင်စာသင်ပေးဖို့ ကောင်းပါတယ် သမ္မတကြီး။ ဟာ အဲ့ဒါကတော့ မင်းတို့ ကချင်ပြည်နယ်ဥက္ကဋ္ဌ ဦးဖော်ယူခါးနဲ့ ဆိုင်တာပဲ တဲ့ဆိုတော့ ဦးဖော်ယူခါး hpa baw tsun ai. ဟာ အဲ့ဒါကတော့ ပညာရေးဝန်ကြီးက မပြဋ္ဌာန်းဘူး bai rai wa sai gaw. ပညာရေးဝန်ကြီးက hpa baw ပညာရေးမှူး ညီပဲ ဆန်းယုကြောင့်ဟာ အဲ့ဒါ မိမိရဲ့ ယဉ်ကျေးမှု စာပေကို မင်းတို့က ကိုယ့်ပြည်နယ်မှာ ကိုယ်ထူထောင်နိုင်တယ်ဆိုပြီး ပုဒ်မ အဲ့ဒါပဲ ရေးထားတာ။ နည်းဥပဒေ စည်းမျဉ်းဥပဒေ စည်းကမ်းဥပဒေ ဘာမှမရှိဘူး။ အဲ့ဒါကြောင့် ကျွန်တော်တို့က ဥပဒေလုပ်လို့မရဘူး။ Duwa La Wam ကချင်ပြည်နယ်ဝန်ကြီးအဖွဲ့ kaw nawng mai ten ai, shi tsun ai. Kachin ni hpe dip sha ngu gaw, နည်းဥပဒေ စည်းမျဉ်းဥပဒေ စည်းကမ်းဥပဒေ kaw n bang ya ai hku re, kaning mi kalang mi manau manau jang, dai rai sai. Dai hku re. Lahta sam mung mahkra, Jinghpaw mung hte toi na hku re. Bumdu Stevenson wa n hkraw ai majaw, sam mung na du ni, sam mung na du salang ni, myi pung soi, dai myi pung dai ya nga ai. Dai myi pung dai hpe, sara lahkam hte shagun dat ai. Wa ya, Jinghpaw mung na ni, myi pung ma n chye, Bumdu Stevenson kaw du ai, English prat naw re ai, sam ni hte nanhte manghkang byin na re, nga nna, sam mung, lahta sam mung, sub-stick ndai san san, shanhte sub-stick jaw kau nna, English ni sub-stick jaw kau ai, shi na Jinghpaw mung hte garan kau ai. Dai namhkam makau grup yin hkan gaw, sub-stick kaw pyi n lawm ai, Jinghpaw mung hte sam mung matut ai shara ndai ni hpe hpyet kau ai. Dai hku re. Ndai hku na galaw kau ai re. Rai timung, sam mung na ni gaw, Jinghpaw mung byin tai wa na matu, manu mana, Mi tsun ai hte maren wa karum sai re. Shanhte grai karum sai. Dai majaw, Kachin ပြည်နယ်နေ့ ngu gaw, ကချင်အမျိုးသားနေ့ re ai, dai hpe chye ga. ကချင်အမျိုးသားနေ့ re ai, dai re. Anhte ဒုတိယကမ္ဘာစစ် ဖက်ဆစ်ရန်သူ hpe gasat shapraw kau nna, padang dip nna, anhte a mungdan, anhte gaw majan langai ngut jang, lamu ga hpyi ai. Sam ni hte gasat ai, Sam ni a dabung dagan gasat kau ya ai, gasat ngut ai hpang, anhte masha si sai yaw, du baw sum sai, wa wa nga jang, Sam ni n lu wa jang, lamu ga daw jaw ai. Dai hku nna Jinghpaw ni Sam mung e nga wa. Jinghpaw mung gaw, anhte majan gasat ai gaw, anhte du baw sum sai, English gasat ai shaloi mung anhte grai si sai. Dai majaw, padang manau gaw, anhte Kachin ni ngu gaw, anhte du baw sum sai shara gaw, anhte lamu ga hpyi ai, htung ai, padang manau gaw lamu ga hpyi ai. Dai gaw, English ni lamu ga gaw jaw ai rai tim, အပိုင်းတစ်ဒေသ sha re ai, အပိုင်းနှစ်ဒေသ n jaw hkraw ai, အပိုင်းနှစ်ဒေသ gaw Sagaing kaw na jum ai, Myen hkawhkam wa jum ai, dai re ai. Dai re ai gaw, Manmaw gaw, Layan Htingnu gaw, Myen hkawhkam e jaw ai lamu ga re, Sara Robert hte jaw ai re, ngu ndai gaw, အပိုင်းနှစ်ဒေသ re ai. အပိုင်းနှစ်ဒေသ gaw shanhte lai lam re ai. Shanhte ngau ni, tit lung ni shanhte shayawng la ai shara re ai. Anhte mung layang ga n chye nga, n kam nga, dai hku lut tawn da ai shara re ai. Dai gaw Myen hkawhkam a rung ni wa jaw ai. Dai re ai. N rai jang, bum kaw na yan hkrat wa na sa htim gasat ai, dai hta re ai. Dai majaw, Manmaw mare hkan na ni gaw, bum ga na Jinghpaw ni yu wa jang, mare ting sa asak kabai kau kau re ai majaw, anhte hpe shanhte zingri wa wa re ai. Dai majaw shana rai jang, hkali gaw shanhte a hpun palawng dum nta arum n rai mahkra, ju hpun du hkra, hkali gaw bang nna, Mali hka ka-ang e shana yup ai. Dai gaw missionary magazine gaw ya hkra law lawm ai. Dai hku re. Dai majaw, မြေပြန့်ဒေသ ngu ma gaw, anhte majoi kagat hkrat wa na sa kagat lai ai shara re ai gaw, anhte hpa zawn n nawn ai. Dai hku re. Dai majaw, anhte Kachin ni gaw အပိုင်းနှစ်ဒေသ ngu hpe, anhte lai wa sai ten na du ni hpyi ai. Loi gaw, ပင်လုံစာချုပ် hta gaw ခွဲထွက်ခွင့် jaw nga ai gaw, loi gaw, အပိုင်းနှစ်ဒေသ ဗမာအများစုနဲ့ ရှမ်းတွေနေတဲ့နေရာ ခွဲထွက်သွားလို့ရှိရင် ရှမ်းနဲ့ဗမာတွေရဲ့ ကံကြမ္မာဟာ ဘယ်လိုဖြစ်လာမလဲ ခရစ်တိုင် ခရစ်တိုင်မကျော် ကချင်ပြည်နယ်ကို အပိုင်းနှစ်ဒေသ ထည့်သွင်းလိုက်တဲ့အတွက်ကြောင့် ကချင်ပြည်နယ်သည် ခွဲထွက်ခွင့်နှင့် မပတ်သက်စေရ ngu na ka kau ai re. Dai ka kau ai. Dai gaw 1947 အခြေခံဥပဒေ re. Ya gaw, hpa n nga ai. 2008 အခြေခံဥပဒေ hta nga. 2008 အခြေခံဥပဒေ ရေးဆွဲ gaw anhte Wunpawng mungdan shanglawt hpung hku na shang lawm ai re. 2008 အခြေခံဥပဒေမှာ ငါတို့လူနည်းစုအတွက် ဘာမှအခွင့်အရေးမရှိဘူး။ 19 ချက် anhte အကြံပေးတယ်။ အဲ့ဒါထည့်ပေးမယ်လေ။ အဲ့ဒါတွေကထည့်ပေးမှာပေါ့။ နောက်ကိုတခါတည်း နည်းဥပဒေ၊ စည်းမျဉ်းဥပဒေ၊ စည်းကမ်းဥပဒေမှာ ထည့်ပေးမယ်။ ငါလည်း ငါမပရိုဝါ။ Dai majaw, dai ni anhte 2008 အခြေခံဥပဒေ gaw anhte Nyau Napyin kaw nan shang lawm na hpaji jaw ai shi n bang ai majaw, ခင်ဗျားတို့ကချင်တွေက အဲ့ 2008 အခြေခံဥပဒေ ညောင်နှစ်ပင်မှာရေးတုန်းက မင်းတို့မှမပါတာ ငါ shi n mai tsun mat sai. Shi n mai tsun sai. Anhte tsun na nga, ငါတို့ 19 ချက် မင်းတို့တင်ပြပြီးလေ။ N mai tsun sai gaw. Dai majaw, ဖျင်တပ် gaw, အဲ့ 2008 အခြေခံဥပဒေအရ မင်းတို့က လုပ်ရမယ်။ ဖျင်တပ် hte, laknak hte jahkrit rai na, nga nga ai ten re. Wunpawng ngu gaw, hkrit na ngu gaw, shum tsam. Anhte ngu gaw, hkrit na n tsam. Dai majaw, 2008 အခြေခံဥပဒေ ပြင်ပမှာ KNU နဲ့ ကျွန်တော် စကားပြောမယ်။ ဒါပဲ။ ကျွန်တော်တို့ တိုင်းရင်းသားရေးရာနဲ့ ပတ်သက်ပြီး အပစ်အခတ်ရပ်စဲရေးနဲ့ ပတ်သက်ပြီး လွှတ်တော်မှာ မပြောဘူး။ နိုင်ငံရေးစကားပြောဖို့ အရေးက ဘယ်တော့မှ လွှတ်တော်မှာလည်း မပြောဘူး။ လွှတ်တော်ပြင်ပမှာ ပြောမယ်။ 2008 အခြေခံဥပဒေ ပြင်ပမှာ ကျွန်တော်တို့ ပြောမယ်။ ဒါပဲ။ Anhte condition dai. Dai majaw, ndai gaw shi hpe jum tam da rai sai. Shi hkra n galaw na. Ya ရွေးကောက်ပွဲ 4-5 လအတွင်း ရွေးကောက်ပွဲ galaw wa sa na. Dai gaw, bai dang ai nu wa သမ္မတ wa bai rai wa sa na. La anhte a တိုင်းရင်းသားအရေး ဆွေးနွေးဖို့ နိုင်ငံရေးဆွေးနွေးဖို့ဆိုတာ လွှတ်တော်ထဲမှာ သူတို့ ပြန်ပါလာမယ်။ Anhte gaw လွှတ်တော် kaw n lawm ai, dai hku di ta. Ya kai, dai re. Dai majaw gaw, ndai lapran e shaga na i, ya htawm de grau yak na i, manu mana kaba ai မေးခွန်း ni rai nga, manu mana kaba ai မေးခွန်း ni nga ai. Dai hte, dai sha n-ga, ကျွန်တော်တို့ ကချင်က ပြည်ထောင်စုပေါ်မှာလည်း ကျွန်တော်တို့က တာဝန်ကျေပြီးပြီပဲ။ အေး ကချင်တစ်၊ ကချင်နှစ်၊ တိုင်းပြည်ရဲ့ ရောင်စုံသူပုန် prat dat, Myitkyina Njang Kawng kaw anhte training la, Du Kaba Zung Taunggyi training jaw, Second Kachin hpaw ai. Second Kachin hpaw, Second Kachin hpe nbungli 11 hte lahkawng lang htaw, 22 sortie ngu ai, gala mung jarit hku htaw la, gala mung jarit hku htaw la, Myen ni gaw kabung rawt ai, စစ်ဝန်ထမ်းဟောင်း ngu gaw ရဲဘော်ဖြူ hte ရဲဘော်ဝါ shawng nam rawng ai, Kayin ni hte yu hkat ai, Kayin ni အစိုးရ ဖြစ်လာလို့ရှိရင် ငါတို့ ဗမာတွေက တောခိုမယ်, စစ်ဝန်ထမ်းဟောင်း ngu ndai ni dai hku yu la, BIA kaw na nga mai ni, dai hpe chyum ai gaw, ဗိုလ်ချုပ်ကျော်စွာ hte ဗိုလ်ဇေယျ chyum. Dai စစ်ဝန်ထမ်းဟောင်း kaw na ဗိုလ်ချုပ်ကျော်စွာ gaw မြောက်ပိုင်းတိုင်းစစ်ဌာနချုပ် တိုင်းမှူး byin nna, ဗိုလ်ဇေယျ gaw တောခို mat wa. Kachin တပ် Second Kachin hte Emergency Kachin, EM, Emergency Kachin, dai hpe chyum hpaw ni, AK1, AK2 ngu ai, A ngu gaw E hpe tsun ai. Dai ni pawng na anhte gasat ai. Second Burma Rifle, UMP, dai ni pawng na gasat ai. Dai hku re. Aging gasat ai. Pagaw kaw na lui hkrat wa ai Wekaw Chawng ngu dai. Hkawe htan hku lui hkrat wa hka, dai kaw hkap gasat ai. Mahkrai ntsa, Wekaw Chawng ngu mahkrai ntsa gasat ai. Dai ရဲဘော်ဖြူ ရဲဘော်ဝါ ni hpe shawng gasat dang kau ai re. Dai gaw, Na Noi Zau Naw ngu wa, BGM lu ai. Du La Sang ngu dai gaw lui mat wa, hka lui. Dai ni du hkra shi ma n lu wa. Myen ni dai gaw sum mat wa. Dai. တပ်ခွဲမှူး, Second Kachin na တပ်ခွဲမှူး, du wa Hpu Jawng Dau Hkawng re. Nang Sarama Hkawng Tse na kawa re. Dai wa, shi kawa rai sa, dai wa war hero re. Nanhte Japan ni dachyip galaw da mu, anhte manau gaw, Laiza manau ai kashu kasha ni hpe shagrau ra. Dai re. manu mana ram. Mawlamyine ting sai, Mawlamyine hpe bai hkye la. Mudung ting sai, Mudung hpe bai hkye la. Tahtung ting sai, Tahtung bai hkye la. Insein de bai wa, Insein hpe bai hkye la. Dai hku galaw. U Ne Win hpe ana bai ap ai ni, dai second Kachin ni re. Ha, Chinlung e htawng taw nga sai. Taw di, Chinlung e htawng taw nga. Gala dap ni ma loi li gaw lawm ai, rai timung, အဓိက ni yawng hkrit ai. Mawa hpraw gasat ai yawng dai ni hkrai ai, Tat Kachin, Duwa Major Gareng ga Maingpyin kaw gasat ai. Oh, 4th Kachin, 5th Kachin. Mying lu ai gaw ဗိုလ်ချုပ်ကျော်ဇော hpa, sit tai shi gaw, shi npu na ni hpa machyi na. Shi a ဗိုလ်ချုပ်ကျော်ဇော a laika buk gaw, သမိုင်း၏ မှန်ကူကွက်များ nga laika gaw hpa n rawng ai. Mawa mung hpun ming kaw ka, သမိုင်း၏ မှန်ကူကွက်များ nga laika buk, toi tit myit shapraw ai. Myitkyina na ဒုဗိုလ်မှူးကြီး လပန်လ ya Myitkyina ပြည်နယ်ဥက္ကဋ္ဌ tai lai wa sai wa. Ya shi yung dum na shi gaw sumla na mahkra na. Ai gaw, Communist gasat ai, tara kutang na, Jinghpaw hpyen dap ni gasat ai. Kachin 1 2 3 4 5 nga bai nga sai. AK1, AK2 ndai ni hpe bawng na, Kachin nga du hkra anhte tawn sai. ပြည်ထောင်စု ngu bai byin wa na matu, Jinghpaw hpyen dap ni nga sai. Hkye tawn da ai. Ya shi Myen hpyen dap ana lu wa law wa jang hpe, Jinghpaw hpyen dap hpe Myen hpyen la atsa htu mat wa. Jinghpaw ni gaw tsa grai ra gaw, tsa seng hpaw ya, tsa seng gaw tsa lu la ka law hkat, kanoi noi kahtam hkat, dai jang gaw htawng pang, sai de hku hkra htawng, htawng bale sat, shapraw kau, rai na, ngwi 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 ngwi, Myen hpyen dap tai ma. Dai hpa baw kyu lu na, ကချင်ပြည်နယ်နဲ့ shani 2 myit 9 tsan, 57 matsat, 56 sanit ninghkan, U Nu a ကချင်ပြည်နယ်နေ့ မိန့်ခွန်း hta, ဗမာပြည်ချောက်ထဲကျသွားဖို့ လက်တစ်လုံးခြားအလိုမှာ ကချင်တွေ ကယ်လိုက်တယ်. Dai hte shakawn ai dai hta ni, ha nga. 1949 အခြေခံဥပဒေ pru wa, လွှတ်တော် lahkawng nga. လူမျိုးစုလွှတ်တော် hte ပြည်သူ့လွှတ်တော် re. ဖဆပလ mu gaw လူမျိုးစုလွှတ်တော် kaw marai 125 nga jang, ပြည်သူ့လွှတ်တော် kaw 250. လူမျိုးစုလွှတ်တော် kaw galoi mung ပြည်သူ့လွှတ်တော် kaw n mai dang ai. Dai gaw ဖဆပလ mu re, နှစ်ဆ ရှိရမယ်. လူမျိုးစုလွှတ်တော် 125, ဦးရေ 125 nga jang, ပြည်သူ့လွှတ်တော် gaw 250. Ta sharawt jang, ပြည်သူ့လွှတ်တော် hpe galoi n dang ai. Dai hta n-ga, လူမျိုးစုလွှတ်တော် kaw Myen gaw 56 naw lawm ai. လူမျိုးစုလွှတ်တော် kaw anhte Kachin ni 12 hta lu ai. Gade ta sharawt timung e anhte sum ai. လူမျိုးစုလွှတ်တော် kaw pyi sum ai. Dai hku re. Dai majaw, anhte gaw Hpyi maw kau lam kam hpang hpe, Mawa mung de jaw kau ga, aloi sha tsun ai, pyi n du ga ai. Hpyi maw kau lam kam hpang pyi n du ga ai ni, Mao Zedong a hkrit na jaw kau ai. ကချင်ပြည်နယ်ဥက္ကဋ္ဌ ဦးစံထစိန်, Rawang la wa re, ga hkrum ai yaw, law waw lachyit ga mahkra chye ai. Ga hkrum ai wa re. Putau ga na rawang la wa re. Law waw lachyit zaiwa ga yawng chye ai. Putau la wa majaw myit machyi let, hpyi maw ga lam kam hpang hpe jaw wa. Hpa majaw, mung masha ni hpe democracy hku na myit hkrum ai, n hkrum ai, ta sharawt shangun ra. Dai lata n sharawt ai, alu tsu jaw kau hpe n ra ai. ကချင်ပြည်နယ်မှာ ဒေသခံတွေ သဘောတူသလား မတူဘူးလားကိုပဲ ဆန္ဒယူရမယ်။ Du san hta sin dai tsun ai ni, shi n tsun, n shut ai. Mawa mung dai ran ngan re, Mao Zedong wa ra nga gaw, anhte kaning chye di na law, rai tim, mung masha ni a sanda san ra, U Nu wa alu tsu jaw kau ai. Dai majaw anhte mung grai ဆန္ဒပြ sa le, Yangon တက္ကသိုလ် kaw, တက္ကသိုလ်ကျောင်းမှာနေ ဆန္ဒပြ, တက္ကသိုလ်ကျောင်းမှာနေ နှစ်ခြမ်းကွဲမသွား, တစ်ခြမ်းက Beijing နဲ့ မနောင် ထောင်ကာစာကနာ jaw kau na maga de ထောင်ကာစာကနာ hpung, hpung mi gaw, Myitkyina de bai lung wa na ဆန္ဒပြပွဲ kaba woi galaw na hpung, Yangon kaw mung galaw ai, Lauhkawng kaw mung galaw ai, mung masha ဆန္ဒပြ ai, myit n hkrum ai, myit n hkrum ai, nta yup nga ai hkawng lung ma kawa mung myit n hkrum ai, nga hkra rai na gaw, marawn sai re. Madu jan ဆန္ဒပြ kaw lawm ai, madu wa yup taw nga, madu wa mung myit n hkrum ai lam tsun ai, dai ni kaning n chye di sai. Hpa majaw, လူမျိုးစုလွှတ်တော် gaw, anhte Kachin gaw shara 12 hku lu ai. ပြည်သူ့လွှတ်တော် gaw marai sanit sha lu ai, Kachin gaw. လူမျိုးစုလွှတ်တော် hte ပြည်သူ့လွှတ်တော် lahkawng ပေါင်း yang e, marai 17 sha lu ai. Masha 250 kaw na, marai 17 sha lu, gara hku gang na. လွှတ်တော် lahkawng gaw, ဥပဒေပြုလွှတ်တော် lahkawng gaw, 1647 ning na အခြေခံဥပဒေ, dai mahkra design galaw da chyalu ai. Dai hpang e, နိုင်ငံတော်ဘာသာ bai galaw na, နိုင်ငံတော်ဘာသာ bai galaw. U Nu gaw dai Buddha လူများစု hpe မဲဆွယ် wa re, U Nu gaw. ပြည်ထောင်စု budget dollar 1 lahkawng hpe kaba e lainggu galaw kau ai. လွှတ်တော် kaw n dawdan ai, shi chyu shi myit hte galaw kau ai. Dai hpe htau wa gaw U Nu, U Ba Swe Win, U Kyaw Hnin htau wa. Shaloi jang, kaya na, နိုင်ငံတော်ဘာသာ galaw na, ngu na di wa dat ai. Sha gaw lu ping, Buddha mungdan nga, yawng shi me jaw sa, loi shi bai awng. Dai majaw, anhte a gam maka gaw, လွှတ်တော် kaw galoi mung sum na re. ကချင်ပြည်နယ်ဆိုတာ၊ ကချင်ဆိုတာကို ပြောင်းပလိုက်ရအောင်။ Nga timung e, lani mi shanhte myit sha re. Manaw mi nga na ပြောင်း mayu ပြောင်း၊ ဖာ nga tim ပြောင်း mayu ပြောင်း၊ shanhte myit sha re. ကချင်ပြည်နယ်မှာနေတဲ့ လူအများစု ကြိုက်တဲ့ဟာတွေ ပြောင်းပလိုက်မယ်။ Shanhte myit sha re. Hpa majaw, design galaw da re. Dai majaw, 1960 ning, 61 ning, February 5 shani kaw na, 60 ning kaw na KIO ngu hpaw ai. Dai kaw na KIC ngu bai hpaw ai. Dai KIC ngu kaw na KIA ngu bai hpaw ai. Dai gaw 61 ning February shata 5 ya shani, anhte ပြည်သူ့လွှတ်တော် hte လူမျိုးစုလွှတ်တော် kaw na anhte a gam maka nga sai. ကချင်ပြည်နယ် asuya kaw amat shara 12 nga ai, ကချင်ဟုတ်သူများ ခြောက်ဦး၊ ကချင်မဟုတ်သူများ ခြောက်ဦး re. Kachin hte non-Kachin kru kru re. Rai timung, ဥပဒေတစ်ခု အတည်ပြုရန် သုံးပုံနှစ်ပုံ သဘောတူရမယ်။ ကချင်ပြည်နယ်အစိုးရ kaw mung kajam da. ရှမ်းနဲ့ ဗမာများဟာ ကျွန်တော်တို့ ကချင်အမတ် ခြောက်ယောက်မှာ ခုနစ်ယောက် ရှစ်ယောက် လာပြီးပါမှ ဥပဒေတစ်ခုဟာ အတည်ပြုမယ်။ ပါလီမန်နဲ့တူပါ သုံးပုံနှစ်ပုံ သဘောတူမှ le Kachin ni gade tsun timung, anhte da ကချင်ပြည်နယ်အစိုးရ hpa အာဏာမရှိဘူး။ Dai hku byin ma. Dai majaw anhte gaw n mai sai, ndai hpe bai gram ra sai, ngu nna, 1961 ning February shata 5 shani, Myen mung ting na shi laika, English shi laika, Nation shi laika gaw, U Law Yung wa madu nga ai gaw, shi laika gaw English hku bang dat ai. Hpang gaw, du kaba GOC Zau Sai ni English hku bang dat ai. Dai ni kaw na gaw, laknak lang, rawt malan saga ai. လွှတ်တော် hku mung n mai sai. ပြည်သူ့လွှတ်တော် hku mung n mai sai. လူမျိုးစုလွှတ်တော် hku mung ထွက်ပေါက်မရှိဘူး။ Laknak lang na rawt malan ai de gaw, dai gaw hpa, majoi palai galaw ai ni re. Anhte amyu mung mat na lam sha nga. U Law Yung ngu wa gaw Manmaw loi je na hpum mawa kasha rai nga. Dai wa Manmaw gaw English jawng sa lung, English laika chye, Yangon kaw bai sa lung, English laika chye, သတင်းစာဆရာ byin rai na, kaba jaw mat wa wa. Dai wa bang ya re lu, dai wa anhte hpe grai hkau ai. Dai wa bang ya. Nga ai, ngai gaw dai lang hkawm ai rai nga. Sara nau htawt hkawm na ya, bai mat mat ai. Dai kaw na anhte npawt hpang wa ai. Dai ni gaw, kai, ပင်လုံစာချုပ်ကို အခြေခံမယ်။ ပင်လုံစာချုပ်ဆိုတာ ဘာမှမဟုတ်ဘူး။ ပင်လုံကတိကဝတ် နှုတ်ကတိ စာကတိ အားလုံး ဆိုင်တယ်။ ဗိုလ်ချုပ်အောင်ဆန်းကတိ nga ai hpang taw, ကျွန်တော်တို့ ပြည်ထောင်စုဆိုတာ ခင်ဗျားတို့ ကချင်တို့ ချင်းတို့ ရှမ်းတို့ဟာ ခင်ဗျားတို့ ပါချင်မှ ရတာပါ။ ပြည်ထောင်စုဆိုတာ ဘယ်နယ်တွေ ပါရမယ်ဆိုတာ ဘာမှမရှိဘူး။ ခင်ဗျားတို့ မပါချင်လည်း ရတယ်။ ခင်ဗျားတို့ ဆန္ဒပဲ။ Dai hku tsun. ခင်ဗျားတို့ရဲ့ လွတ်လပ်စွာ ဆုံးဖြတ်နိုင်သော ဆန္ဒနဲ့ပဲ။ ခင်ဗျားတို့ မပါချင်လည်း ရတယ်။ ခင်ဗျားတို့ရဲ့ ဆန္ဒပဲ။ ကျွန်တော်တို့အနေနဲ့ ဘယ်ဟာတွေ ပါရမယ်၊ ချင်းတို့ ကချင်တို့ ရှမ်းတို့ မပါမနေရဆိုတာ မပါဘူး။ Anhte Wunpawng hpe grau hkrit ai. Sam hpe gaw kaning nga wa, Aung San wa Sam hpe kaning nga. ခင်ဗျားတို့ ရှမ်းစော်ဘွားများ အခွန်အကောက်တွေ အရမ်းမကောက်ရဘူး။ မင်းတို့ ဘာဘာမလုပ်ရဆိုတာ စည်းကမ်းရှိတယ်။ အဲ့ဒါ မလိုက်နာလို့ရှိရင် ခင်ဗျားတို့ကို တပ်မတော်နဲ့ ခင်ဗျားတို့ အရေးယူမယ်။ Sam ni hpe gaw ja ja nga shaga. တပ်မတော် kadai nga, Jinghpaw hpyenတပ် hpe kam ai le. Hpa shadu. Sam ni hpe dai hku jahkrit wa. Anhte gaw dai majaw, masha ni amying cha hku n mai hkan nang e jin mat sai. Dai majaw, dai ni anhte laknak lang rawt malan wa ai kaw du ai. Kalang hte kalang anhte gaw galai shai mat wa ai. Dai ni gaw anhte gaw လူမျိုးရေးဆန္ဒ မလုပ်ဘူး။ ဒါပေမဲ့ anhte a kata gaw yawng gaw arau rai ra, arau sa rai ra. Dai ni anhte gasat ai gaw, gumshem ai, hpyen asuya hpe gasat ai, dai ni. စစ်အာဏာရှင် ကျဆုံးမှုအရေး, dai re. Sam mung gaw Sam palawng hpe anhte mahamik galaw ai. Mai ja yang gaw tindan jaw ai, tsi tindan jaw ai mahkra sam palawng re ai. Mawhpu du hkra shaw jaw ai anhte re ai. Ya shanhte mahamik hpaw nta, anhte masha n law ai. Dai hku rai nga. Dai majaw nanhte dinghku lau chye mu, mahkawn shabrang ni. Jinghpaw ni nau na wa, dinghku ni chye wa, dai hku nga, jan wa, palawng ni ni gaw, shi manga hkun ning tu shi yang ma hkawng sum lu sai, palawng ni ni. Dai hku re. Anhte kashu kasha n law, rai jang mung kasa kaw grai hpang hkrat ai. Palawng ni gaw kashu kasha grai law, nau law wa na ya hte. ရှမ်းပြည် ငါတို့ ပလောင်နယ်မြေကို ခွဲပေးပါ ငါဝရရ။ ဟဲ ဘာမှမပြောနဲ့ရ။ ကျွန်တော်တို့က စစ်အာဏာရှင်ကို တိုက်နေတဲ့အချိန်ပေါ့။ မင်းတို့ နယ်မြေတွေ ဘာမှ သတ်မှတ်စရာမလိုဘူး။ လက်ကိုစွန့်တော့တာ။ Sam palawng ရခိုင် Myen ni ရခိုင် ဆက်မဆုံးသရ ကချင်ပြည်နယ် kaw wa chyi su na matu dat dat ai, dai Myen na plan re. Hpakan ga ကချင်ခေတ်ကုန်ပြီ nga, Jinghpaw num mung manu mana la tawn hpang shu, Jinghpaw num ni nan madu wa ni hpe tawlan hpang wa, Hpakan ga. ရခိုင်လောင်ဘန် ni Jinghpaw ni hpe roi sha wa ni hpe kalak da dap kru kaw dai ni hpe mahkra lagaw yawng gyit tawn da ya. Rai jang e, ရခိုင် ni ဆွေကျိုး wa, အဲ့ဒါ လာရွေး nga jang e shanhte hkrit wa. Dai kaw na ngwi ya, hpyen dap hpaw ya, hpyen dap hpaw na le, ရခိုင် mung de wa shangun. Dai yang Myen ni shanhte plan sum sai gaw, shaloi ရခိုင် ni yawng shanhte buga de wa na matu bai lajang nga ra sa. Anhte gawt ma n gawt ai gaw, tim, jaw ai lam hpe jaw ai. Nanhte ရခိုင် mung nga nga ni nan, nanhte gaw ရခိုင် mung e n chye tsawra re ai gaw, tsun dan sai gaw, ra jang hpyen dap hpaw, anhte hpaw ya na, kai ရခိုင် bau bau ai gumhpraw grai ma. Grai sha, grai sha, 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 sha. Ya nang sha mai jahpu ma sai, gumhpraw wa hpyi, ya nang sha mai jahpu ma sai. Dai hku re. Ya anhte ဆွေးနွေးပွဲ galaw ai, bawng ban daw dan wa sa. Myen gaw yawng a shawng e DDR ngu, DDR ngu. D gaw disarm, nak nak jahkrat na. Nga mai D gaw demobilization. မူကြမ်းဆွေးနွေးပွဲဆိုင် 16 ဖွဲ့ yawng a လက်နက်ဖျက်သိမ်းရမယ်။ Myen gaw dai shawng galaw mi ai, DDR. Lahkawng gaw demobilization, hpyen la n mai lahkawn ai, ahkun n mai hta ai. Ya nga ai, nanhte rawt malan hpyen dap ni hpe shayawm mat wa ra ai. Demobilization. R gaw disarm galaw sai, disarmament. R gaw, R gaw reintegration. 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 Bai si yung na. နံပါတ် 1 ကို လက်နက်ဖျက်သိမ်းမယ်။ နံပါတ် 2 ကို ရှမ်းထဲက rawt malan hpung 16 ni gaw hpyen dap shayawm mat wa na, laknak n mai galaw ai, ahkun n mai hta ai, hpyen la n mai lahkawn ai. Ndai gaw, Asha tai ting, mungkan ting na, dabung ni hpe နှိမ်နင်း ai lai re ai. တမင်ပျောက်ကြား ni hpe သီရိလင်္ကာ ni galaw ndai lai re ai. Ya, DDR galaw na. Myen shi laika gaw, anhte hpe myit lawm ai Myen စာရေးဆရာ ni law law sadi jaw sai. ခင်ဗျားတို့ DDR လုပ်တော့မယ်။ Anhte rawt malan hpung ni gaw, anhte gaw SSR. Anhte gaw ndai shawng galaw mayu. Thein Sein အစိုးရ gaw ndai shawng galaw mayu rai yu. SSR ngu gaw security sector reform. Anhte shawng galaw na gaw, Myen hpyen dap hte anhte majan byin ai, dai hpyen gaw jahkring kau na. Myen hpyen dap ni hpe, hpang e jat wa hpyen dap ni hpe, lamu ga de lawan la ga. Dai gaw, Joint Monitoring Committee ngu ai, JMC ngu hpaw na. Joint Monitoring Committee. Dai gaw UN ni shang wa na le. ပူးတွဲစောင့်ကြည့်ရေး ကော်မတီ hpaw na. Dai gaw maigan na ni shang wa na, UN ni shang wa na. Myen hpyen dap, shanglawt hpyen dap, ya le aten hpat wa le, gara hku. ပူးတွဲစောင့်ကြည့်ရေးကော်မတီ ngu nga. Mungkan e hpyen dap nga shagu ndai hte chyu hpye shin ai re. Vietnam majan dai hte hpye shin ai, Cambodia majan dai hte hpye shin ai, တမင်ပျောက်ကြား majan dai hte hpye shin ai, Aceh ပြည်နယ် majan dai ni hte hpye shin ai. Yawng dai re. Dai gaw, JMC gaw, COC ngu ai lawm ai. Code of Conduct ngu ai. Code of Conduct. Hpyen la ni, hpyen dap ni, lahkawng maga na ni, hkan sa ra ai, ကိုယ်ကျင့်တရား gaw, ကျွန်တော်တို့ရဲ့ ဥပဒေ mare kahtawng gaw, majoi n mai hpyi sha gaw, n mai shaden ai, kani n mai sa hpyi lu ai, mare kahtawng na num ma n mai roi rip ai, dai shang wa ai. Dai gaw Code of Conduct ngu ai. Dai gaw Joint Monitoring Committee kaw na, ပူးတွဲစောင့်ကြည့်ရေးကော်မတီ kaw na dai hpe ညွှန်ကြား na. Dai kaw na, lai mi jan wa sai, ndai ni, dai kaw bawm hkam wa da nga jang e, anhte tsun na. Anhte lahkawng galaw na. Dai kaw she, loi hkring gaw mai ni bai shin na, dai hku galaw wa na re. Shaloi hte hpyen yen ni hpe mare bai jahkrat ai. Mai shin ngut jang e hpyen yen ni hpe mare bai jahkrat ai. Mare bai jahkrat ai loi, mare ndai nanhte majan gasat ai majaw yen ra re. Nta langai mi yaw je kaje jaw, rai sa ma. Asuya gaw, anhte nhpraw n lu gaw, nga yang, U Aung Min wa Japan bai sa. Sa hpyi sha. Bai sa hpyi re na. Anhte hpa baw de galaw, shadaw kanang na, anhte sun kanang na, u wa yam nga gade sum sai, di malang. Rai sa. Shaloi, ya anhte bai htu htawng na matu arang ra, ka anhte kaning di galaw lu na, dai ni ra. UN kaw na gade karum na, ya hkrai nung gade karum na, kaga mungdan ni gade karum na, dai ni bai sawn wa na. Dai kaw na, 2011 ning a hpang e jat wa ai hpyen dap ni yawng lu ga de daw. Ya hpyen dap 150 jan nga. Wa shangun na. Dai achye ni manu mana tingnying ai hpang she, mare masha ni hpe anhte gaw shaga ai. Bai wa na, jawng hpaw ya na, jawng gap na, tsi rung gap na, jawng gap na, training ni bai jaw na, dai hku galaw ai. Anhte gaw Security Sector Reform ngu SSR galaw mayu, shanhte gaw DDR galaw mayu, dai kaw pyi n bung taw nga, dai kaw myit hkrum hkat na matu pyi gaw chyip, mali manga ni gade naw dara ra na ndang she. Asuya gaw, ငြိမ်းချမ်းရေးစာချုပ်ချုပ်ပြီပဲ၊ ခင်ဗျားတို့ လက်နက်ချတော့၊ ဒါရက လက်နက်ဖျက်သိမ်းတော့၊ ဟာ ငါတို့ရှုံးတာမှမဟုတ်တာ၊ ငါတို့ဘာဖျက်သိမ်းရမလဲ။ ဒါကိုရဲဆိုတော့ ဒါဆိုရင်မင်းတို့ပြန်တိုက်မယ်၊ တိုက်မယ်ဆိုရင် ငါတို့လည်းပဲ ငါတို့လည်းပဲ ငါတို့ရဲ့မဟာမိတ်တွေနဲ့ ငါတို့လည်းပဲပြန်ပြီး ခံစစ်လုပ်ရမှာပေါ့။ ဒါကိုပဲရဲဝါလာတာ။ Shaloi UN kaw na, dai daram ting rai sai gaw, rai kum di manu ngu na bai jahkring. Anhte sin ya na, bai rai sai. Nang mung asuya rai sai ngu dai hkum tsun. Anhte mung tsun na, anhte ကချင်တစ်မျိုးတည်းမဟုတ်ဘူး။ ဒီမှာဗမာလည်းပါတယ်၊ ရခိုင်လည်းပါတယ်၊ ပလောင်လည်းပါတယ်၊ ဂေါ်ရခါးလည်းပါတယ်၊ ချင်းလည်းပါတယ်။ Anhte dai hku tsun wa na. Anhte poi na zawn rai na n nya ai. Moi na zawn rai na, Aung San wa shingnya mai hte kalang ta ngut mat ai gaw hpan n re ai. မင်းတို့ကချင်တွေက ငါတို့ဗမာတွေက တူတူဆင်းနေပါ။ Nga tsun ai hte rau, u ja langai kaw na sha rau le re da taw. Grai kabu mat ai gaw hpan n rai sai ya de. Awm dawm ngu gaw ya hte tsun sai re. Awm dawm ngu gaw mung shawa yawng myit hkrum yang ngut mat sai. Dai ni na prat gaw, me pung hte re gaw, gap di la lu yang gaw mai ai tim, gap di la lu tim, dai kata na masha ni myit n hkrum ai nga wa jang, bai n mai ai gaw. Dai majaw dai ni na ten ai gaw, mung masa hte mung shawa yawng myit hkrum ai nga na jang, ndai anhte gaw dai hku, dai de n-gun dat. Mung shawa yawng myit hkrum ai awm dawm rai sa na, nga jang anhte tsun na le. Anhte apyaw sha tsun na, UN kaw na dai hku dawdan ya rit. Survey sa galaw na. Sudan gaw dai hku galaw re ai. Dai ni gaw dai hku galaw ma prat re. Dai majaw gaw, anhte shawng lam sa wa na lahkam ni gaw dai hku yaw shada da lam ni re. Pinlung kaw rawng ai langai mi sha anhte gaw, loi mi gram na tsun ai. ခွဲထွက်ခွင့်ဆိုတာကိုတော့ ကျွန်တော်တို့ မပြောလိုပါဘူး။ ခွဲထွက်ခွင့်ဆိုတာကို မပြောဘဲ ဒီအချက်ကို ကျွန်တော်တို့က ပင်လုံမှာရှိတဲ့ ခွဲထွက်ခွင့်ဆိုတာကို မပြောဘဲ ငါတို့က ကျန်တဲ့ ပင်လုံမှာရှိတဲ့ နှုတ်ကတိ စာကတိ အောင်ဆန်းမှာဆိုရင် နှုတ်ကတိ စာကတိ အားလုံးဆိုင်တယ်။ Pinlung byin pru wa na matu 3-4 ning laman shi shaga mat wa ga ni mahkra seng ai. Dai re na. Dai majaw anhte ပြည်နယ် kata nga ai ni yawng a စည်းရုံးရေး re. Lahta Sam mung de nga ai ni mahkra, Lahta Sam mung de mung, mung myit sinli ka ngu ndai de mung, anhte a mi nga chyalu sub-state ndai hpe bai shagrin ai. Dai re. Dai majaw anhte gaw English colony prat a majaw, English colony prat e up hkang ai shara hta hkam nna Sam mung ngu garan kau ai dai hku n re ai. Moi Jinghpaw du ni gara gaw kaning rai na up hkang mat wa ai dai ni yu na, dai hku sa ya gaw, colony prat htum sai majaw gaw, Sam mung ngu na garan kau gaw, colony prat na myi bung rai nga. English အစိုးရ up hkang ai hkrang hkan ai majaw di kau re. Dai ni anhte dai hku n lang. Dai majaw mung myit sinli ga, dai hpe lang ai. Hpyen hpyen pa pa anhte lang ai. Miwa mung pyi ya htawm de, ndai Saphkung mungdaw ngu ndai gaw anhte hte, anhte grai akyu hkam sha na maga de yawng wa na re ai. Moi ndai Saphkung mungdaw ngu ndai mahkra, Mawa အစိုးရ, Chiang Kai-shek အစိုးရ prat e, England gaw English ni hte tara hkat ai shaloi, English ni British Burma ngu de yawng bang la kau sai de, Saphkung mungdaw. Dai de Mawa ni jaw kau sai de. Mawa ni dai gaw jaw kau sai, shaloi she hpa baw re ai. English ni gaw loi je kaw nna hpang nna, lamu ga hpe shadawn hpang wa, hpyen dap hte အစိုးရ wa, 1900 tsa, 1800 tsa ning ram hta, England, London mare kaw bawng ai Mawa သံရုံး hte English အစိုးရ lapran e jaw kau sai re. Saphkung mungdaw ndai Myen mung, Myen hkawhkam a npu gaw n re. English wa sa up ai Myen mung a aseng de bang kau sai. Hpa majaw nga yang English wa gaw, Mawa wa gaw lawan n tsun hkrawng htu u majaw, English wa gaw Tibet hpe lung ting na ngu tsun ai shaloi, Mawa wa kajawng mat nna, Saphkung mung mahkra nang la u, nga na English hpe jaw sai. Shaloi, loi je kaw, English wa myi dai hte hpyen dap hte rai na lung wa, dai gaw, Jinghpaw mare masha ni n hkraw ai, Janghkawng kaw na, salang wa, dai du wa, dai gaw Inglik ni hte majan gasat hkat ai, du gaw nhtu hte kanyet tawn da ya. Rai ra wa gaw, Inglik du wa gaw, nang gumhpraw la na i, ga la na i, nga jang, gumhpraw n la, ga la na nga jang, ndai Saphung mungdaw ndai hpe Inglik wa ta tut, myi dang hte rai na n lu masat la. Dai shaloi, Inglik gaw Mawa mung na pinle sikkan myu manga hpe ahkun lut ahkang bai hpyi ai. Anhte ndai Dehung Chyu ngu ai ndai Saphung mungdaw hpe n lu madung sai majaw, Inglik wa gaw sikkan manga free, anhte kung toi na matu hkang jaw hpyi ai. Loi Manchu asuya re, Manchu asuya gaw Inglik hpe seaport, pinle sikkan myu manga kaw Inglik sanghpaw ni shang ai, gumhpraw ahkun n hta ai, ahkun lut galaw kau ai. Dai shaloi Manchu hkawhkam ni gaw Jinghpaw du ni hpe shaga la, Nhkum Krung, Shadan Krung, Nhkum Krung, Nmau Krung, Nshawn Pa, Nshawn Krung, Saphung hka ra hkan na Jinghpaw du ni marai 32 hpe Mawa mung de shaga la nna, dai marai 32 hpe sharawt na nga shaga la masu na du jang, dai marai 32 hpe sat kau ai. Dai Manchu asuya. Hpa majaw nga jang e, sikkan myu daw manga hpe free kung toi na ahkang jaw kau majaw, Manchu wa pawt na Jinghpaw, Mawa asuya jaw sai hpe, n hkraw ai mung masha ni hpe marai 32 du ni hpe sat kau ai. Dai gaw Manchu asuya rai. Dai shaloi gaw, Mao Zedong bai lung wa re hte rau gaw, ndai Saphung mungdaw hpe nanhte Sam ni hte Jinghpaw ni bai, nanhte mungdaw shatai na, nga sai gaw, loi Sam ni gaw, Jinghpaw ni bai gaw masha zatsai hpa gumhpraw lu n re gaw, kaning rai nna anhte Sam mung hte re, Saphung mungdaw hpe Sam mung hte re, ngu na bai tsun jang, Jinghpaw ni gaw, kai, naw hkring u, nanhte Sam ni hte anhte ne majan naw shawng masat na, dang ai wa ndai anhte mungdaw masat la na, nga jang, Sam ni hkrit she gari rai jang hpe, ndai Mao Zedong a masha ni gaw, nanhte shum gasat manu, ndai Saphung mungdaw ngu Sam mung hte Jinghpaw mung, Jinghpaw ni a lahkawng a mungdaw shatai mu, ngu na di. Ya dai hku na grin ai re. Hpa rai na ndai daw Mawa mung byin mat wa nga jang, Chiang Kai-shek Mawa hpraw hpe Mao Zedong shachyut ai kaw, shachyut du ai kaw, Mawa mung byin mat wa, ndai Saphung hka sinna hkran mahkra Mawa mung byin mat wa re. Mawa hpraw gaw, nang de du na Sam mung gaw, Sam makoi shang rawng mat sai gaw, na n mai shang mat sai gaw, Myen mung ngu na, lamu ga jik masat kau sai gaw, shaloi Mawa hpraw hpe ခြေကုပ်စခန်း n lu hkra ngu na, Mawa gaw, mahkra, တောင်ကြားလမ်း du hkra shi hpyi kau dai re. Dai majaw, ဖီမောတောင်ကြားလမ်း, လကွီတောင်ကြားလမ်း, ဖရဲတောင်ကြားလမ်း, ndai တောင်ကြားလမ်း ndai ni hku shang wa na bai hkrit ai Mawa hpraw, yawng pat kabai gaw, dai gaw tsaw dik grau hkrit ra gaw ဖီမောတောင်ကြားလမ်း re. Dai majaw shi dai gaw la gaw sai, Mawa hpraw n lu shang sai. Dai majaw, Saphung mungdaw ngu mung anhte mungdaw re, anhte shara. Ya Sam ni gaw nga le, gat dut sha, hpa sha, Sam n nga jang mung gat pyi n nga gaw. Sam nga majaw grai mai mai. Hkau hting hkau na na, mam ni, shu ni, tau kawk ni wa dut rai na, grai mai ai. Ying jang ga, hpan e hpa sha hpa n grai law ai, sam nga. Rai tim, shanhte a sam poi gaw kadai n sa yu gaw, sam ni poi kadai n sa yu. Shaloi she, manau gaw, Jinghpaw num ni n lu ga ai, sam mahkawn num ni, Besu, Yisu ni, anhte ka na, la sa tsun ai majaw, dai ni e shara jaw na, manau ka ai, shangun nna, Jinghpaw num ni pyi n lu ga ai. Manau gaw tourism hta manu mana hkrit ai, hpa majaw, sinna masha ni grai yu mayu ai, hpa majaw, Chin hkawhkam wa lup hka kaw yu dat ai loi, manau maka rawng taw nga ai. Chin hkawhkam a amyu annoi ni Miwa mung e tan 500 nga ai. Hkawhkam wang na lup hka kaw manau maka rawng ai. Loi sinna ni grai mau wa, dai majaw manau sa yu mayu wa. Jinghpaw lup hka htu dat jang, dai gaw, nu num ni a Jinghpaw rida maka pru wa ai, dai gaw lama mi pru jang, kashun maka pru wa ai, Beijing Olympic kaw na, Mishu dai kaw na kashun maka gaw, Sichuan Chengdu mare kaw na, Sanxingdui ngu ai pya tai, lup hka kaba kaw na pru wa ai re. Dai kaw nan madun da, ndai, Mishu dai, ndai lup hka na lu htu ai re. Ngai dai kaw sa du sai. Kata na rai lu htu shaw dat jang, Wunpawng a maka hkrai re. Dai majaw mau mat wa, Miwa mung ting mau mat wa. Rai timung, manau nau ai gaw Wunpawng a re. Besu, Yisu, Nashisu, ndai manau maka lang ai, rida maka bung ai. Rai timung, kadai ma manau n nau ai, manau nau gaw Kachin sha re ai, manau nau. Dai gaw nga mai ni sum mat sa, manau n chye nau gaw. Dai gaw du. Re ai rai nga. Ning rai nna, anhte hpe, anhte gaw, dai ni anhte hpe grai kabu ai, awlaw ai. Rai timung, Miwa n chye gaw, Kachin hte Jinghpaw su ngu langai hta re n chye ai. 2011 ning majan a hpang e he, Miwa ga na Jinghpaw su ni he Laiza kaw sanda sa pya marawn wa ai hte rau, mungkan ting kajawng mat sai gaw. Shaloi gaw ndai ni gaw gara hku ta, myu langai hta re. Beijing bahu na ni dai n chye. Ndai ni myu langai hta re, nga chye jang e, oh. Moi anhte Miwa ga na majan rai gasat ram ai ni, mat mat dai ngu gaw, nang e he nga nga hka. Dai kaw na, Jinghpaw su hte Kachin ni langai hta re nga majaw, Jinghpaw su ni hpe shanhte Saphung mungdaw hkan ya du sharawt wa. Ndai ni gaw, ndai de mung nga, ndai de mung nga, yak ai baw myu re nga majaw, ya anhte galaw ai mat pungtin dai, ndai Saphung mungdaw kaw mai sa. Shanglawt mat pungtin gaw Saphung mungdaw kaw mai sa ai. Shanglawt kaw na Laiza mawdaw nambat Saphung mungdaw kaw gara kaw mai hkawm. Hpa majaw, Saphung mungdaw na Wunpawng ni hte ndai ni langai sha re ngu hpe chye wa. Ndai ni hpe anhte atsawm sha woi awn ra. Ya, loi hkring, nang anhte majan pa kaw mung de Saphung mungdaw na wora hkran na ni hpyen la sa galaw, manu mana re chye ai gaw. Hpa majaw, du jawng yu poi shani hkan, hpyen la ni dai kaw, shanhte a jawng yu poi shani hkan, Laiza TV kaw sumla lawm wa sai gaw. Sumla lawm jang, wora hkran na Miwa ni maw ndai, wora banduk mare na ning lawm nga ma le, ndai shatan pung na ning lawm nga ma le, yawng mu sai gaw, kajawng sai gaw. Shanglawt hpyen la hkying hku na Miwa ga na ni sa galaw nga. Pra hkran ndai hkran ndai hku sha rap nga gaw, mi gaw n chye gaw, hpang e, Laiza TV gaw, dai Yunnan hkan e loi loi lu yu gaw, Dehung hkan lu yu gaw, jawng yu poi shani yu dat jang gaw, maw shanhte masha ni rai sai gaw. Ndai hku rai gaw, ndai ni gaw n mai ai, nga na ya, shanhte kanawn mazum ai lam loi loi, anhte hpe lam hpaw ya wa. Laiza kaw sanda sa pya wa hkran na ni, wa de, yingjang nawku jawng ai shat wa sha. Rai jang hpe ndai nawku hpung ni galaw re ai ngu nna mara shagun yu, nawku hpung ni anhte shat wa sha wa hkring ai re ai nga jang, nawku hpung e hta na malai, nawku hpung e gumhpraw bai karum wa ni. Ai hku rai nga, masawp wa na. Dai ni mai ja yang gaw, myen n lu shang ai. Mowa mung jarit hku nna shang shang re ai. Dai kaw nga ai Sam kahtawng, Jinghpaw kahtawng ni n hkraw majaw, myen hte na langai n lu shang. Dai majaw, Mowa mung hte htet re gaw, mu hpum mu nga. Dai gaw, myen hte na tat hkoi langai nga. Dai hku shang nawn ni wang kau na tawn da. Shat mung n lu sha, rashin mung n lu sa jaw. Dai jang gaw, Myen asuya gaw Beijing tanyung hku na ahkang hpyi ai. Mowa asuya hpe dai mu bum na tat hkoi langai hpe n-gu nhpang shalai ya re. Beijing kaw na ni gaw shanglawt dap de ahkang hpyi ai. Anhte Myen ni tsun ai majaw, n-gu ni shalai ya na, nga yang anhte dai jep u, dai n-gu e de gaw, dai gaw, laknak ni rawng gaw, nga jang Mowa ni dai yawng jep nna, shalai shalai rai nna, n-gu, lani mi tup n-gu la.